Cyffyrddin sy'n pwyso y prop Chafan Sebastian. Mae angen 3-1 i'w dynnu fo i lawr. Y blaenwyr yn tacluso yn gosod pêl lan i Conor Lloyd. Y cyfle i'r olwyr i fynd ar bêl trwy'r dwylo rwan. Yn lledu'r chwarae Chris Banfield, y bêl at Sean Evans. Gwych gan y blaenwr. Ond nath orffen y symudiad yna fel asgellwr go iawn. Quins yn lledu'r bêl ac fod un y chwaraewyr ar lawr yn cael triniaeth, y Quins sy'n sgorio'r cais gynta. Hanner awr ar y cloc yn y ffeinal, mae'n gêm agos hyd yma. Mike Callow yn dod o hyd i'r bwlch. Mae Nicky Griffiths yn gymorth i'r dde. Griffiths a Pat Lewis yr asgellwr. Lewis yn gorffen y symudiad. A Bedwas di colli yn y ffeinal y tymor diwetha. Maen nhw ar y blaen eleni. Mike Callow yn creu'r cyfle. Griffiths yn gwneud dda i gynnig y cymorth, ond yr asgellwr Pat Lewis yn gorffen y gwaith. Cyfle'r Quins i glirio fan hyn, ond maen nhw'n penderfynu gadw'r bêl yn y dwylo. Y Quins yn dangos hyder, maen nhw wedi creu cyfle allan o ddim byd yma. Dyma Chris Banfield ar garlam. Chris Banfield, Lee Williams sydd i fewn. Williams di cael ei amgylchynu, di cael ei dynnu'r llawr, tacl dda. A Williams di dal ymlaen ar y bêl. Gwaith da gan Bedwas i adfer y sefyllfa yna. Nicky Griffiths at i faswr Richard Powell. O, mae Mike Callow di amseru'r hediad yna'n berffaith. Callow yn torri tu fewn a Callow dan y pist. Y canolwr Mike Callow. Fo greodd y gais gynta i Bedwas. A fo sydd wedi agor y clo unwaith eto. Gwych gan Mike Callow. Mae'r Quins fod feddi'n bryn. Mae'r bêl am ddod allan tro yma. Dyma Iolo Evans ar y bêl. A'r basna di methu un. All Andrew Green i chario i dros y linell. Mi all. A mae'r Quins nôl yn y gêm. Yr eilydd Andrew Green yn derbyn y bêl ar yr asgell ac yn ddigon cry i groesi'r linell yn y gornel. Dyna ni wedi chwarae dros yr 80 munud, mae'r bêl dal yn nwylo'r Quins. Mae Bedwas yn honni fo na drosedd. Quins hebrydd ar bêl, dyna ni. Bedwas yw enillwyr cwpan her Fosters. Llongyfarchiadau mawr i Bedwas. Well, it means a lot to the club and it means a lot to the boys, any sort of way. But at the moment, we're fighting for the playoffs in Tier 1, so it still keeps us giving momentum and confidence. And